Eiríkur Jónsson og Jón Höskuldsson höfðu fullan sigur í landsréttarmálinu í Hæstarétti í dag. Ríkið var bæði dæmt skaðabótaskylt og til að greiða þeim bætur fyrir að gengið hafi verið fram hjá þeim við skipun í landsrétt. Lögregla hefur undanfarna daga leitað að hópi manna sem braut reglur sóttkví við komuna til landsins. Mennirnir fóru af landi brott í dag. Sóttvarnalæknir skilar tillögum að breytingum á landamæra aðgerðum á næstu dögum. Múgurinn sem réðst inn í þinghúsið hefði myrt Nancy Pelosi leiðtoga demókrata og Mike Pence varaforseta hefða náð til þeirra. Þetta segja demókratar sem hafa birt óhugnanleg myndskið úr öryggismyndavélum í fyrsta sinn. Ung kona sem fór í skyndilegt hjartastopp segist vera ævinlega þakklátt vinkonu sinni sem bjargaði líf hennar með endurlífgun. Vinkonan fékk í dag nafnbótina skyndihjálparmaður ársins. 30 ár í dag síðan Ísland varð fyrst til að viðurkenna sjálfstæði Litáen. Ræðismaður Litáen á Íslandi segir Litáa þakka fyrir hugrekkið í hvert sinn sem þeir hitta Íslending. Komiði sæl, í dag dagur íslenska táknmálsins og að því tilefni túlkar Iðunn Bjarnadóttir fréttatíman á táknmál. Hæstiréttur dæmdi í dag íslenska ríki til að greiða Jóni Höskuldssyni 9,5 milljónir í skaðabætur vegna landsréttarmálsins. Þá sneri dómurum við sýknudómi í máli Eiríks Jónssonar og ríkið skaðabótaskylt í máli hans. Lögmaður Jóns segir dómin nýjung í dómaframkvæmd því Jón fái í bætur mismun á þeim launum sem hann hefði fengið hefðan hlotið embættið. Þeir Eiríkur og Jón voru í hópi 15 hæfustu umsækjenda embætti landsréttardómara sem auglýst voru fyrir 4 árum. Sigríður á Andersen, þáverandi dómsmálaráðherra, vék frá niðurstöðu hæfnisnefndar og þeir og tveir aðrir í 15 manna hópnum hlutu ekki embættin. Bæði Jón og Eiríkur hafa síðan verið skipaðir dómarar við réttin. Þeir hafa staðið í málarekstri síðan 2018. Báðar deildir Mannréttindadómstóls Evrópu hafa fjallað lögmæti skipunar þáverandi dómsmálaráðherra. Í byrjun desember staðfesti yfirdeildin einróma fyrir niðurstöðu dómstólsins í landsréttarmálinu og taldi að Sigríður Andersen hefði hunsað viðvaranir og brotið lög við skipun dómara í landsrétt sem hafi fyrir vikið pólitíska ásýnd. Fyrstu viðbrögð eru bara jákvæð, við erum ánægðir með þessa niðurstöðu, hún í samræmi við málið eins og við lögum upp með og í raun og veru kemur þetta ekki stórkostlega óvart með að við niðurstöðu yfirdeildarinnar og það sem undan er gengið í þessu landsréttarmáli öllu saman. En þetta er nýjungi dómaframkvæmt líka eða hvað? Að vissu leitt er að það, þarna er verið að dæma tveimur mönnum bætur vegna þess að þeir hreftu ekki embætti. En eins og fram hefur komið í málinu öllu að þá er ástæðan fyrir því að þeir eiga þennan bótarétt að ráðherra rannsakaði ekki eins og hérna tilskilur var sérstök hérna hæfiskilurði þegar hún var að skipa dómar á sínu tíma. Er þetta í fyrsta sinn sem að bætur eru dæmda fyrir að hafa ekki hlotið starf? Já, þessu leiti til og eins og þetta er uppsett. Ég meina annar hérna málsaðalina fær viðurkennda bótaskyldu. Umbjóðandi minn fær bara mismun á launum eins og hann hefði haft ef hann hefði hlotið skipan og hann var bara talan hafa leitt það í ljós í málaresturinnum öllum. Að ef dómsmálaráðherra hefði borið sig að með réttum hætti, þá hefði hann hreft starfið. Í dómi Hæstaréttar í dag íslenska ríki dæmt skaðabótaskylt gagnvart Eiríki og gert að greiða honum 3,5 milljón króna í málskostnað. Í máli Jóns ríkinu gert að greiða honum 8,5 milljón króna í skaðabætur, 1 milljón króna í miskabætur, allt með dráttarvöxtum 3 ár aftur í tíman og auk þess 3,5 milljón króna í málskostnað. Sóttvarnalæknir skilar tillögum að breytingum á landamæra aðgerðum á næstu dögum. Aðstoðar yfirlögreglu þjónn segir alvarlegt að hópur manna hafi brotið reglur sóttkví við komuna hingað til lands á sunnudaginn. Einn bandaríkjamaður og 3 evrópubúar sátu á veitingastað í miðbæ Reykjavíkur á sunnudagskvöld. Starfsmaður heyrði þá tala sín á millum að þeir hefðu sleppt hjá fara í sóttkví og gerði lögreglunni viðvart. Þeir voru farnir þegar við komum. En reikningateymið er búin að láta okkur hafa upplýsingar hvað þeir geta hugsanlega búið þannig að Við erum bara að kanna með það heimilsfang. Lögreglan heimsótti gististaðinn sem mennirnir gáðu upp við komuna til landsins en þeir voru ekki þar. Síðdegis í dag kom í ljós að mennirnir hefðu komið hingað á vegum fyrirtækis sem sendi þá á landibrott þegar stjórnendur fengu veður af hátterni þeirra. Þetta er alvarlegt sko, við erum með þessar reglur og ætlum til þess að sé farið eftir þeim og við raunin erum að treysta fólki að fara eftir þessu tilmælum.
Og ef að menn eru vísvitandi að brjóta þetta, þá náttúrulega verður lögreglan taka á því. Verið er að kanna hvernig hægt sé að grípa til frekari aðgerða á landamærunum. Sóttvarnalæknir sendir heilbrigðisráðherra tillögur á næstu dögum. Það í fyrsta lagi hægt að skerpa á ýmsum verkferlum og sannreina upplýsingar sem ferðamenn koma með, hvort þið gefi upp rétt símanúmer, rétt heimilisfang eða aðsetur, hvað er alltaf að vera á svo framvegis. Það er hægt að krefja fólk neikvætt vottorð áður en þau koma eins og gert í mjög mörgum Evrópulöndum og síðan er hægt ef að vafi leikur á því til dæmis að fólk muni halda sóttkví að skilda fólk til að vera í farsóttarhúsi. Enginn greindist með kórónuveirinni í gær, hvorki innanlands né á landamærunum. Þórólfur segir til greina koma að skila tillögum að tilslökunum innanlands fyrir en gert hefur verið ráð fyrir. Ég held að það verði þannig ef þetta gengur svona vel áfram. 1200 starfsmenn hjúkrunarheimila voru bólusettir með bóluefni AstraZeneca í dag. Hópurinn fær seinni sprautuna eftir 3 mánuði. Á þriðjudaginn kom í ljós að ekkert þeir eru á fjórða fasa rannsókn Pfizer hér á landi og Þórólfur býst ekki að semja við annað lyfjafyrirtæki slíka rannsókn. Við höfum átt einn fund með AstraZeneca þannig dálítið síðan það var og þeir ætluðu að hafa síðan samband en það hefur ekki heyrst meira frá þeim þannig að ég á ekki vona því að það muni skila miklu og ég held að það sé ekki vanlegt að vera eyða tíma og kröftum í það. Forsætisráðherra væntir þess að afhending bóluefna gangi hraðar á öðrum fjórðungi ársins en þeim fyrsta. Sóttvarnalæknir segist ekki vita hvort búið verða bólusetja meirihluta þjóðarinnar mitt árið. Stjórnvöld hafa miðað við að búið verða bólusetja meiri hluta þjóðarinnar mitt ár. Aðstoða framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins sagði sjónvarpsfréttum í gær að stjórnvöld þyrfti að svara því hvort raunhæft sé að þær áætlanir standist. Björn Leví Gunnarsson Pírötum spurði forsætisráðherra á Alþingi í dag afhendingar áætlun bóluefna og sagði enga tímalínu afhendingu á bóluefni.is og engan fyrirsjáanleika nema óljósar tölur. Heilbrigðisráðherra segir að það verði hægt að bólusetja þorra þjóðarinnar á fyrri helmingi árs. Hvað þýðir þorri þjóðarinnar og hvaða áhrif hefur það á sóttvarnar aðgerðir? Það raunhæft að reikna með því að afhending bóluefna muni aukast verulega öðrum ársfjórðungi frá fyrsta ársfjórðungi. Því háttvirtur þingmaður vill setja þetta í samhengi við sóttvarnarráðstafanir innanlands herra forseti, þá geta orðið ákveðin tímamót sem við erum búin að ljúka bólusetningu þess sem við köllum viðkvæma hópa. Það að segja eldri borgarar, þá munum við sjá að marktæk áhrif tel ég á sóttvarnarráðstafanir innanlands þegar sá hópur hefur fengið sína bólusetningu. Ef litið á eldri borgara sem forsætisráðherra nefnir, þá búið að bólusetja meir en 7 af hverjum 10 sem eru 90 ára og eldri. Bæði átt við þá sem búnir að fá fyrri sprautu og eru fullbólusettir. Búið að bólusetja 3 af hverjum 10 á aldrinum 80 til 89 ára. Aðeins búið að bólusetja rúm 6% á aldrinum 70 til 79 ára og rúm 3% 60 til 69 ára. Sóttvarnalæknir segist ekki geta svarað því hvort búið verða bólusetja meiri hluta þjóðarinnar mitt ár. Það ræðist að því hvernig dreifingar áætlunin verður fyrir annan og þriðja ársfjórðung eins og staðan er núna þá veit ég það ekki. Þingmenn sluppu naumlega undan óeirðasækjum sem brutust inn í þinghúsið í Washington þann 6. janúar. Þetta sýna upptökur úr öryggismyndavélum sem voru sýndar í fyrsta sinn í gær. Réttarhöldinni við Donald Trump hófust á ný síðdegis. Sönnunargögnin eru myndir og myndskeið að ógleymdum tístum frá Donald Trump. Þannig reyna demókratar að færa sönnur á að þáverandi forseti hafi hvatt til ofbeldisins í þinghúsinu og í ofanalag ekkert gert til að stöðva það fyrir en allt og seint. In the first crucial hours of this violent attack, he did nothing to stop it, nothing to help us. By all accounts from the people that were around him, he was delighted. Litlu munaði að Mitt Romney, þingmaður republikana, hefði hlaupið beint í flasið á óeirðasækjunum. Officer Goodman passes Senator Mitt Romney and directs him to turn around in order to get to safety. Romney ekki vinsæll hjá Trump og hans stuðningsfólki, því hann var gagnrýninn á forsetann og hans störf. Mike Pence, fyrirverandi varaforseti, og Nancy Pelosi, leiðtogi demókrata í fulltrúadeildinni, voru sérstök skotmörk innrásaliðsins. Journalists in the Capitol reported they heard rioters say they were looking for Pence in order to execute him. Naumlega tókst að forða Pence og fjölskyldu hans á brott. The insurrectionist's intent to murder the Speaker of the House is well documented.
in charging documents that are now available. We know from the rioters themselves that if they had found Speaker Pelosi, they would have killed her. Nancy Pelosi, sem áttræða aldri, var forðað út úr þinghúsinu nokkrum mínútum eftir að múrinn komst inn. Nancy! Oh, Nancy! Nancy! Where are you, Nancy? Crazy Nancy probably would have been torn into little pieces, but she was nowhere to be seen. Crazy Nancy. That's Trump's nickname for the Speaker of the House. En það telst þó ólíklegt að Trump verði sakfelldur. Sex republikanar kusu með demokrötum að réttarhöldunum skyldi haldið áfram, en ekki þar með sagt að þau kjósi líka með sakfellingu. En ef við gefum okkur það, þá vantar samt 11 republikana til viðbótar til að ná þeim meiri hluta sem þarf. Réttarhöldin hófust að nýju síðdegis og að demokratar enn orðið í dag. Málsvörð Trumps hefst á morgun og líkt og demokratar hafa verjendur hans 16 klukkustundir sem deilast á 2 daga. Forsætisráðherra telur eðlilegt að afkomutengja veiðigjöld því þá skili góð afkomu í sjávarútvegi sér beint í ríkissjóð. Formaður Samfylkingarinnar vill hækka veiðigjöldin tímabundið til að bregðast við miklu atvinnuleysi. Samkvæmt samantekt fiskistofu voru álögð veiðigjöld árið 2018 11,3 milliarðar, 6,6 milliarðar árið 2019 en 4,8 milliarðar árið 2020. Tekjur vegna veiðigjalda eru því 6,5 milliarði minni árið 2020 en árið 2018. Þetta kom fram í fréttum okkar í gær. Formaður Samfylkingarinnar setti það á Alþingi í dag í samhengi við að Samfylkingin teldi ríkisstjórnina gera allt of lítið fyrir þann stóra hóp sem væru atvinnulaus. Á síðasta ári greiddi útgerðin sér 4,8 milliarða í veiðigjöld og sú tala segir kannski ekki mikið nema þegar við horfum á samhengið. Á sama tíma greiddu 7 eigendu stærstu útgerðarfyrirtækjanna sér margfaldan þann arð sem greitt í veiðigjöld. Og Logi spurði forsætisráðherra hvort til greina kæmi að hækka veiðigjöld tímabundið til að jafna byrðarnar í samfélaginu. Katrín myndi á að sú breyting sem gerð var á veiðigjaldinu á þessu kjörtímabili hefði verið að afkomutengja það. Það þýtti að árið 2021 væri gert ráð fyrir að útgerðin greiddi 7,5 milljarð fyrir veiðigjöldin sem byggist á afkomu veiða árið 2019. Hér var meðal annars ég sökuð það að standa fyrir lækkun veiðigjalds og væntanlega verði þá Núna sögðu vera að hækka veiðugjald. Hvorugt á við rök að styðjast? Ég velti því fyrir mig hvort háttvirtu þingmaður sé mér ekki sammálum að það sé eðlilegt að þetta gjald einmitt fylgi afkomu fyrirtækjana. Þannig að þegar vel árar í sjávarútvegi eins og gerði 2019 að þá skili það sér inn í ríkissjóð. Olíumengunar hefur orðið vart í elliða ám neðan við Árbæjarkirkjum. Ekki er vitað hvaðan olían kemur og áhrif mengunarinnar á lífríkið eiga eftir að koma í ljós. Vegfarandi hafði samband við heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur hádegisbil í gær og tilkynntu olíuflekki á Elliðaám ofan stíflu. Olían kom úr útrás frá frárennsli sem flytur regnvatn frá húsum og götum borgarinnar. Komið var fyrir mengunarvarnarbúnaði til að hefta útbreiðsluna. Og við höfum síðan verið að reyna að leita upprunans með aðstoð starfsmanna veitna. En því miður þá höfum við ekki fundið neitt upprunastað en það verið að leita áfram í dag. Þannig að okkur grunar að þetta sé kannski eitthvað óhapp sem hafi orðið fyrir nokkur síðan. En núna þegar leysingavatnið að berast í lagnirnar, þá skolast þessi mengun út. Ekki vitað hversu mikil olía fór í ána, en Svava segir hana ekki mjög mikla og að búið sé að fanga stærsta hluta hennar í olíugildrur. Það geti tekið nokkra daga þar til olían hverfur að fullu. Já, olíumengun náttúrulega alltaf óæskileg og það getur náttúrulega haft áhrif á lífríkið. Þetta getur haft eitrunar áhrif á bæði smádýr og stærri dýr. En það sem að við erum kannski heppin með hérna að þetta ekki það mikið magn. Að þó það líti kannski illa út að þá þetta fljótt að komast í gegnum árnar og út til sjávar. Þannig að vonandi verða ekki mikil varanleg áhrif en það náttúrulega erfitt að segja. Það fer eftir því hversu lengi þetta varir og hvort við séum að fara að lenda í öðru svona skoti. Svava segir mikilvægt að fólk láti vita ef olía kemst í frárennsli húsa eða á götum úti. Að tilkynna til slökkvilið sem viðbragðsaðili við bráðamengun í landi eða strax líka til heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur því að það sem til dæmis fer í ofanvatns niðurföllin fyrir utan húsin okkur á götum, það fer beint hérna niður í árnar sem eru svona viðkvæmar og við erum að reyna að venda. Og það betra bara því að þá höfum við tækifæri til þess að hemja þetta strax og minnka slysið.
Íbúar í þorpinum Breymar í Skotlandi vöknuðu í morgun við mesta kulda sem mælst hefur í Bretlandi í aldarfjórðung. Þar mældist 23 stiga frost og í West Lothania rétt fyrir utan Edinborg, þar sem þessar myndir eru teknar, einnig snjór yfir öllu. Fimbulkuldi herjar á fleiri Evrópubúa þessa dagana. Á bökkum stærsta stöðuvatns Hollands, Eiselmýr, allt gadd freyðið og þar í landi búist við að helgina mælist frostið mínus 20 gráður. 30 ár eru í dag síðan Íslendingar viðurkenndu sjálfstæði Litáen fyrstir þjóða. Ræðismaður Litáen á Íslandi segir þjóðina enn þakkláta öllum þeim Íslendingum fyrir stuðningin. Áframhaldandi samstarf sé báðum þjóðunum til heilla. Litáen var fyrsta þjóðin innan Sovjetríkjana sálugu til að lýsa yfir sjálfstæði í mars 1990. Þá var mikill hugur í stjórnvöldum. 11. februar 1991 samþykkti Alþingi Íslendinga að viðurkenna sjálfstæðið, fyrst þjóða. Stjórnmálasamband var svo tekið upp hálfu ári síðar og þá við öll Eystrasaltslöndin sem höfðu þá fengið sömu viðurkenningu. Þetta nýja myndband frá Litáum búsettum á Íslandi sýnir að þjóðin vel meðvituð þetta. Í tilefni þessara tímamóta færði kjörræðismaður Litáens á Íslandi utanríkisráðherra blóm og þakkir í morgun. Every Lithuanian knows that Iceland was the first country and when we meet Icelanders we thank them for being brave. Inga segir Litáen hafa tekist vel að vera sjálfstæð þjóð. Lithuania today is a EU member and real and the country that is strongly built and we are continuing to build on such a values that are very close to Icelandic hearts too, such as democracy, integrity, freedom, human rights. Þá hafi þjóðirnar verið í margskonar samstarfi til dæmis í loftslags og varnarmálum. I'm strongly convinced that these two countries will increase their cooperation even further. Ung kona sem bjargaði lífi bestu vinkonu sinnar í sumar skyndihjálparmaður ársins 2020. Rólegt sumarkvöld breyttist í martröð þegar vinkonan fór í skyndilegt hjartastopp á meðan 2 ára sonur hennar svaf í næsta herbergi. Sólveig Ásgeirsdóttir var í heimsókn hjá Súsuna Helgadóttur vinkonu sinni í júlí í fyrra. Þetta var bara mánudagskvöld og við vorum bara að slaka á í sófanum og spjalla eins og venjulega svo sem. Og svo missir hún skyndilega meðvitund. Og það sem ég lýsi sér einnig svo flog fyrir mér. Sólveig hringdi leiði neðalínuna og tók eftir því að Súsanna var ekki með púls, var hætt að anda og orðin blá í framan. Og hef þá endurlífgun. Og já, bara að hnoða og blása til skiptis þangað til sjúkraflutningamenn koma á staðan og taka við. Sólveig var vitaskuld mjög brugðið. 2 ára sonur Súsanna lá sofandi í næsta herbergi. Akkurat þegar þarf að byrja að hnoða og blása. Þá tekur við bara eitthvað svona autopilot, það var bara eitthvað svona robotic dæmi þannig að ég bara hætti að pæla í sjokkinni og var bara að reyna bjarginni. Í ljós kom að Súsanna var með leyndan hjartagalla. Í dag erum með bjargráð og hefur lokið endurhæfingu. Við vitum öll hvernig hefði farið ef hún hafði ekki verið hjá mér sko. Þannig ég bara alveg endalaust þakklát fyrir hana og bara gæti ekki verið ánægðari með og þú veist, stolt af viðbrögðum hennar á þessu mómenti. Sólveig var í dagvalinn skyndihjálparmaður ársins af nefnd Rauðakrossins, en hún hafði nýlega lokið skyndihjálparnámskeið þegar atvikið varð. Fólk kannski nennir ekki alveg að sækja þessa þekkingu og ef það á vinnustöðum þá fólk svona, ok, þarf að læra þetta og fólk býst aldrei við að þurfa að nota þetta og auðvitað ekki, maður vonast náttúrulega aldrei eftir að þurfa að nota þetta. En bara verða allir að fara skyndihjálparnámskeið og halda sér þekkingu við. Ég var mjög þreytt en vissi ekki ég hefði smitað, segir elsta manneskjan í Evrópu sem hefur batnað að COVID-19. Hún varð í dag 117 ára. Systir Andrei gekk undir nafninu Lucille Randon áður en hún gerðist nunna. Hún býr á hjúkrunarheimili í Hafnarborginni Toulon við frönsku rífiruna og greindist með COVID-19 í janúar en nú 3 vikum síðar hún laus við sjúkdóminn. J'ai pas si que j'arrive. Oui, vous avez eu aucun symptôme? No. J'étais très très fatigué quelque temps et alors j'en ai réduit que j'étais un peu plus malade. J'ai pas eu peur parce que j'avais pas peur de mourir. Það ná ekki allir að lifa jafn lengi og systir Andrei.
Hún hefur alveg mist sjónina og notar hjólastól. Hún er elsta manneskjan sem vitað er að hafi batnað af COVID-19 í Evrópu og aðeins er vitað eina aðra í heiminum öllum sem er eldri. Dites-moi ce que vous en pensez du COVID. Eh bien, il a passé et il passera. Je ne sais pas. Il passera comme tout le reste. Oui. Í Kastljósi í kvöld verður rætt við Ölmu Hafsteinsdóttur formann samtaka áhuga fólks spila fíkn og kröfu þeirra að banna spilakassa á Íslandi. En að veðri, það víðáttu mikil að lægð langt suðvestur í hafi sem nálgast landið næsta sólarhringin með vaxandi austanátt og hlýnandi veðri. Á morgun verður komið austan hvassviðri síðist á landinu og einning verður hvasst við fjöll suðvestanlands. Annars verður vindur víða á bylnu 8-15 metrar á sekundum, lítilsháttar væta sunnanlands en léttir til landið norðanvert. Það fer heldur hlýnandi en áfram vægt frost í innsveitum. Það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Sem hefða Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Lars Lagerbäck hefur verið ráðinn inn í starfslið karlalandsliðsins í fótbolta. HM í Alpagreinum hófst í dag í Cortina á Ítalíu með keppni í risasvigi. Gylfi Þór Sigurðsson var allt í öllu í sigri Everton í gær og Bayern München og Tigres mætast í úrslitaleik á HM félagsliða. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Eiríkur Jónsson og Jón Höskuldsson hafðu fullan sigur í landsréttarmálinu í Hæstarétti í dag. Ríki var bæði dæmt skaðabótaskylt og til að greiða þeim bætur fyrir að gengið hefur verið framhjá þeim við skipun í landsrétt. Lögregla hefur undanfarna daga leitað að hópi manna sem braut reglur sóttkví við komuna til landsins. Mennirnir fóru af landi brott í dag. Sóttvarnalæknir skilar tillögum að breytingum á landamæra aðgerðum á næstu dögum. Múurinn sem réðist inn í þinghúsið hafði myrt Nancy Pelosi, leiðtoga demókrata og Mike Pence, varaforseta, hefðan náð til þeirra. Þetta segja demókrata sem hafa birt óhugnanleg myndskeið úr öryggismyndavélum í fyrsta sinn. Ung kona sem fór í skyndilegt hjartastopp segist ævinlega vera þakklátt vinkonu sinni sem bjargaði lífi hennar með endurlífgun. Vinkonan fékk í dag nafnbótina skyndihjálparmaður ársins. 30 ár eru í dag síðan Ísland varð fyrst til að viðurkenna sjálfstæði Litáen. Ræðismaður Litáen á Íslandi segir Litáa þakka fyrir hugrekkið í hvert sinn sem þeir hitta Íslending. Þessum fréttatíma að ljúka á degi íslenska táknmálsins og við sendum öllum þeim sem að táknmála móðurmáli hamingjóskir. Það eru næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. En nú komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl. Au